Kulci ay iṣeggem, yal taɣawsa deg umkan-is. Am akken ara tt-yexdem, Viens, viens. Ça va ? Hein ? Dis-moi, tu t'appelles comment ? Hein ? Je m'appelle Papa. Tu t'appelles Papa. C'est quoi cette musique ? C'est quoi cette musique ? Tu connais pas ? Ça, c'est du kabyle. Tu connais les Kabyles ? Moi aussi, je suis kabyle. Toi aussi, tu es kabyle ? Ah bon ? Ah, tu connais alors Zedek Mouloud ? C'est qui ? Eh, Zedek Mouloud, ad rreɣ tajmilt ass-a i mmi-s n At Dwala i d-yefkan aṭas i teqbaylit. Deg useggas n 1983, anda i d-yessufeɣ aḥric amenzu Yemmut d aɣrib, armi d ass-a, ccna-ines. D ccna zeddigen. Yal tizlit tesɛa lmeɛna-s. Yal awal yedda d gma-s, icɛel-as tafat i win yedreɣlen. Di taddart n At Xelfun, yufrar-d ilemẓi am yitri, am d nekk deg-s awhem. Yefka lqima i yal tameṭṭut taqbaylit, yerra leqder i tyemmat, azref-ines ad iḥareb ɣef tjaddit. Isefra-s ɣef tayri, iḥuzan acḥal d ilemẓi, wi ẓran amek i sen-iga. Ixeddim-ines s teqbaylit taqurant, yeḥya-d acḥal d ameslay. I wakken ad tfehmeḍ, ilaq umawal. Awal yettak-it i wayeḍ, yeḥka-yaɣ-d deg ungal amenzu i d-yessufeɣ. D tamacahut n teqbaylit, tin imi qqaren Tiɣilt Umadaɣ. Anwa, anwa ur t-nessin ara? Anwa ur s-nesli ara i Dda Lmulud ifazen? Ur yettaɣ awal, ur yeznuzuy targit, tin mi yerra azal, isem-is taqbaylit. Nniɣ-asen nekk d aqbayli, iɣaḍ-iten lḥal, win ur tɣaḍ teqbaylit, awer timlilit, win ur tɣaḍ teqbaylit, awer timlilit. Weṣṣi agdud am tarwa-s, akken ad ddun am isulas, ad rẓen asalu iɣeblan. D kemm i d tasedda n Tefriqt, d azamul Imaziɣen, ur yettara isem-im a JSK. Iqerreḥ-it lḥal f lɣerba mi yessel papa, mama, teḥzen, tettru yemma taqbaylit. A wi i d-irennun i tmes isɣaren, ḥṣu-k deg uxxam-ik i tettuɣ, deg umkan i tessuffɣeḍ gma-k ass-a, d aberrani i t-yeṭṭfen. Taqbaylit s nnif d lḥerma i tebna, akked laṣel d tirrugza i tella, laṣel-is d timmuzɣa. S wul-iw i uriɣ asefru-ya, d tajmilt tameqqrant i unaẓur-nneɣ ameqqran, ɣef 40 iseggasen n ccna, isefran yeččuren d lmeɛna, fell-asen neɣra, deg-sen i nleḥḥu ass-a.